Kha le guai, tuni-in ah KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu i ngei le maw. Tuni-in ah i gensuk ding thuthang maw, Zogam sung galvai mah gensukna nei ni la maw. Tun laitakin ah Tedim galvai koici ciang tung ta hiam cihte kikupsukna nei ni. November kha ni 1 ni nitak lam pawl in ah Sezang khualu maw, hih Saimual le Sezang kikal suak ve maw, hih mualdung phei Sumzang a cihna lamah nitak lamin ah kido kikapna nai lang kim bang pen nasia mahmah hi. Hih Sumzang kim Sezang khualu a kidote bel October kha 31 ni Tedim panin ah mimal 100 a paite pen November kha ni 1 ni zingsang lamtak ciangin ah Sezang khualu a tun uh takteh tua mun panin ah khangnote tawh kidawn tawh in ah kikapna a piang ahi hi. Hih mun panin ah khangnote in ah na dal zo lo hi tuak maw. Tua hi in ah tu laitakin ah Saimual kim tangah Tedim lam pan a pai galkap 100 kimte in ah pen mun a luah ta uh cih thei hong suak ta hi. November kha ni 1 ni mah in ah zong galkapte honpi khat mah zong maw, honpi khat ci hang bel mi 20, 30 kim tawh Tedim a om mawtaw khat chawi in ah ana tak tawh paipih in ah mimal puaktohna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah koi ciang lian puak hiam cih bel kithei lo hi mah leh Saimual kim ciang puak dingin ah zong ki-um mawh maw. November kha 31 ni zan in ah maw, SAC te Tedim lam panin ah 100 a paitoh hun sungin ah khangnote in ah a pan ding uh lau ahih manin ah zan thapai in ah drone pen khah in ah a bom a khiat kawikawi ahi hi. Pawlkhatte genna ah ahi leh bel Saimual lama om khangnote kiangah zong bom khiatna nei in ah tua mun panin ah a liam zong om hi ci-in ah a gen zong om maw. Tua hi in ah hih drone a khahte hih amau i phualpi lam panin ah a khah uh hi in ah hih drone te bel pawlkhatte i genna ah tai 5 ciangciang bang bel tu thei ding hi ci hi. Tua banah Tedim ah pen galkapte sung panin ah drone a hawl thei mi thum mi li bang om ci-in ah zong kitheikhia hi. Tua hi in ah hih drone zan thapai in ah khah uh mate, November kha 31 ni in ah a khah uh pen kiasak uh in ah meiphu zo lo in ah kia hi ci-in ah zong Tedim a omte in ah gen zong om hi. Hih a khiatsak uh drone pen Leilum veng khuataw lam khawngah tu hi tuak in ah tua mun ah zong a zong in ah buai mahmah a ci zong om maw. Mu kik ci-in ah zong pawlkhatte genna om hi mah leh mu lo hi a ci zong om. Hih thu tawh kisai in ah bel a mu hi zaw leh kilawm hi. November kha ni 1 ni mah in ah zong galkapte pen khuasung Lamka bom tengah om kawikawi in ah a paisuk a paito mimalte pen cycle bang hi leh a thurbuk sung mate sitna nei cih bangin ah om ahih manin ah khuasung vak zong mi kitawm mahmah in ah a lauhuai cih bang ahi lo hangin ah Tedim khuasungah pen a beisa hun a kipanin ah hih bangin ah mi sitna a nasia om ngei khol lo ahih manin ah mipite zong bel vak thadah in ah Tedim khuasung pen dai tuam mahmah hi ci hi. Tua ciangin ah November kha ni 1 ni zong bel hih Sumzang lamah mate Sezang khualu lamah themvei sung kikap khit zawh pen hih a dim lo lama mimal pen a beisa in ah 200 kim khawng i cih pen amau kitheihtheih tak ciang 300 kim bang na hi tuak mawk hi. Tuate pen kido kikapna om lian nawn lo sam in ah November kha ni 1 ni nitak lam in ah a ging om hi mah leh a kikapna bel om nawn lo in ah November kha ni 2 ni in ah zong galkapte 30 kim mah Tedim khuanawl lamah security la in ah pai hi ci-in ah kitheikhia hi. Tua bek tham lo in ah mawtaw zong kilehlah in ah a mute in ah pel nek le dawn pua hi ci-in ah zong ki-um mawh maw. October kha 29 ni in ah pai masa galkap 300 kimte pen Valvum Lamka gei ah pen khangnote in ah nasia takin ah Falam thautawite tawh a dalcip uh ahi hi. Hih a dalna uh pan ah mai zong nasia tak mah in ah puakkhapna hangin ah galkapte lam pan ah zong honpi khat mah puk hi tuak hi. Hih dena i gen khangnote in ah Saimual lamah pang uh hi mah leh November kha ni 1 ni in ah galkapte in ah va nawt to zo uh ci ni maw, 100 a paite in ah va nawt to zo uh ahih manin ah tua mun panin ah khangnote zong na thanem zong hi tuak hi. Bang hiam cih leh hih a pan masak vua bel a nung a mai tawh mate Saimual lam pan Valvum lam pan cih bangin ah a dal uh ahi hi. Tu-in ah khangnote Saimual pen a mun galkapte in ah hong luah zawh tak ciangin ah khangnote lam pan zong tampi tak thanem tuam ci dih maw, amau i geldante hong lem nawn loh tak ciangin ah galkapte bel tu tadih dinmun tak kisai in ah kido kikapna pen November kha ni 2 ni in ah a ging bangmah kiza nawn lo ahih manin ah amau uh nawtsuak hileh kilawm maw. Tua hi in ah hih Valvum Lamka pen galkapte in ah hong nawtsuak zo, hong suakta ahih manin ah Sozang tun ding bel hih galkapte lam panin ah tua zahpi in ah haksa nawn lo kha ding hi maw. Ahi zong a khangnote lam pan mai nasia tak mai na siah ding in ah lam tawntung ah puak khamsak to ngekngek ding cih bang ahih kei buang leh Sozang pen olno takin ah zong hong tung kha thei ding hi. Bang hang hiam cih leh Valvum Lamka le Sozang kikal ah pen ambush nading ci ni maw, a mun hoih pen om het lo hi. Phungte pen sang thei lo mahmah banah hih pan nadingin ah mun hoih om tei sam ding hangin ah a bang lo khat in ah lelhna khat om leh a nungsoh kik nading mate, a bek kik nading uh a lemtak pen lam om lo, a lem nading mun tam het lo mate, lampi zik a soh ding cih bang, lampi zik tung dungzui in ah bek ding cih bang ahih kei buang leh pan nading mun hoih om nawn lo ta ahih manin ah khangnote in bel Sozang ciangah deihtakin ah pan a lak theih nading mun pen om nawn lo hong suakta ahih manin ah galkapte pen mimal lah tam mahmah uh ahih manin ah Sozang bel olno takin ah hong tungto zo kha dingin ah zong upmawh huai pian ta hi. Tua hi in ah galkapte bel Sozang a tun zawh nading za ah 70 bang bel hong kician zaw pian ta mawk maw. Tua ciangin ah Theizang lam kikapna pen a kician in ah bangmah kiza nai lo hi mah leh Kawlpi lam panin ah mimal za galkapte lam panin ah behlap ci-in ah a gen pawlkhat zong om hi. Tua hi in ah hih a pai masa 200 kim bangte bel season thau tawite in ah bel dal zawh ding pen baih pak lo ding maw. Kido kikapna a ni masa in ah khat si pah cih khawng hi in ah thum ciang bang bel a si kithei ahih manin ah Theizang lama khangno a pangte lam pan bel silah mahmah ahihna hong kimu thei pian ahih manin ah Theizang khengsak zo ta maw, Hiangzing tung ta maw cih pen kithei nai lo in ah galkapte lam pan kibehlaplap lai ahih manin ah season te kipawlpih mate CNA te tampi tak a pai kei vua leh dal zo lo kha ding uh hi. A masa lai ci ni maw, nungin ah hong kahto masate pen bang hangin ah hih zahta in ah mimal tam mahmah in ah kigen hi mah leh nawksuak zo lo hiam i cih tak ciangin ah tua dan a Tedim lam pan lah pai om lo, Kawl lam pan bek ahih manin ah Zoland khangnote teng kigawm khawm in ah a nan tak uh ciangin ah a nang zo pan bek uh hi in ah tu-in ah phoih nih hong suakta ahih manin ah Tedim lam pan a te Zoland le Falam thautawite na dal in ah Theizang lam bel CNA te le season te hong suak maw. Tua hi in ah CNA te lah amau mun le mual taktak lah hi khin lo ahih manin ah amau i kipawlpih Sihzang a huh dan lulu ci dih maw, huh loh ding lah hi lo cih khat tawh a paisak bek hi in ah beisa hun in ah zong 30, 40 ciang khawng bek paisak in ah tua zong pen tampi pai kigen lo ahih manin ah Theizang lam zong bel a dal zawh ding uh upmawh huai khin lo hi. Tua ciangin ah a lunghimawh huai khat lai-ah pen bang hiam cih leh Kawl lam panin ah Falam lam paina ci ni maw, Huibu lah lam zong galkapte Kawlpi lam pan mah in ah zong pai toto in ah Falam lei mate hih Vatara lei lam manawh in ah honpi khat pai in ah mawtawte zong bel paito thei lo ci maw, Kawl lam pan a paito dingte khakto gawp uh ahih manin ah mawtawte zong kileh kiksak hi. Hihte pen bang hangin ah Falam lam hong paito hiam i cih tak ciangin ah Falam la kik ding mate tua khat lunggulhna uh i gengensa mah bangin ah Kawl pan a hong paitote le Tedim panin ah a paite in ah Taingen pen kila zo leh tua mun panin ah amau galkapte pen Falam lamah paisuak ding ci hi in ah tu-in amau tuate bel paisuak khol lo dingin ah hih Huibu lah lamah paitote bel olno takin ah mate paito suak theih nadingin ah hih Taingen pen amau galkapte in ah lak kik zawh nadingin ah hanciam ding uh in ah hih Huibu lah lamah paite pen nuamtakin ah Falam pen a lut zawh nadingin ah geelna a nei uh hong suak in ah hih mun panin ah zong a lamdang khat ah hih Huibu lah lam i cih lam pen CNA te i kipawlpih tuamtuamte cini mahmah uh ngiat mahmah zongin ah gei a bawl kawikawina uh mun ahi hi. Hih munte pen nawk tawh in ah kido kikapna pen hih bang hi cih bang om lo ahih manin ah a munte pen awn toto a mate paito saksak lel hi dingin ah ki-ummawh ahih manin ah Falam pen olno takin ah lut zo suak ding cih pen za ah za ahi lian kei zongin ah 70%, 80% bang bel upmawhhuai mahmah hi. Tua hi in ah galkapte pen Falam lut zo lai henla Taingen la zo lai mawk le bel khangnote pen tampi tak thanem tuam mahmah kha ding hi. Thanem tuam i cih tak ciangin ah a lung uh kia ding cih hi khin lo in ah amau i gal kiginzia cin ni mate, tuate bel tampi tak nawngkai tuam mahmah ding ahih man zong ahi hi. Tua hi in ah diakdiak in ah Falam le Taingen phadeuh pen a buaihuaipi pen khat cin ni mate. Bang hiam cih leh Falam zong a za sim bang mimal nuntakna beilawhna mun khat haksa pipi in ah Falam thautawite makaihna tawh a kilakna hi in ah galkapte hong om kik mawk leh hih lak kik ding pen a za sim bang sih kik ding cih pen na mahmah ding hi. A phadiak ah Taingen khawng sangin ah maw Falam diakdiak bel na penpen dingin ah hih bangte nget tak ciangin ah Falamte zong amau a tatkhelh man zong cin ni mate amau ciau khawng pen na buai kei phot henla na om lel leuh a tuang kahtote pen nang zo kha thei lel ding ahih manin ah Falam khahsuah nading thu zong om pak lo cin ni. Tu in ah a Falam thautawite Falam myone sungah om kha lo ta ahih manin ah a dal ding kuamah om nawn lo. CNA thautawite in ah a dal nop hangin ah amau gam le lei a it taktak na amau i laksa mun hi lo ahih manin ah kap het lo ding cih pen upmawhhuai zaw hi. Tua hi in ah hih Falam pen galkapte in ah hong luah kik taktak ta ngial a leh na mahmah ding hi maw. Tua banah a Zoland a dingin ah zong na mahmah veve ding. Bang hiam cih leh mi 10 kim bang a sihna mun le mual khat le a tampi tak a liam le bai a thuakna mun khat zong ahi hi. Tua ciangin ah Taingen zong bel a beisa hu in ah haksa sa mahmah maw. Zoland hi ta leh a season te kipawl in ah tampipi mah zong kapto ahi mah leh la zo lo hi den kei maw. 10 vei a sim bang kikap in ah sawtsawt tak ciangin ah CNA te makaihna tawh a kap uh tak ciangin ah tampi tak mah zong luangkham in ah mate amau i nuntakna pia liangin ah a om tak uh ciangin ah a la zo pan uh ahi hi. A om kik leh hih Taingen lak kik ding zong a baih het lo thu khat ahih manin ah buaihuai mahmah ding hi. Tua banah hih Sozang zong luah zo leh Thuama zong hong om pah thei kha lai ding mate Taingen gen loh. Tua ahih manin ah hih dan i tak ciangin ah Thuam le Taingen pen galkapte lam panin ah Tedim pen bitsak tuam mahmah hi maw. Hih Thuam le Taingen in ah a galvai a dingin ah a mun hoih mahmah a thupi mahmah mun ahi hi. Tua ahih manin ah a Zolandte in ah amau Tedim a lak nop vua leh a masa in ah Thuam a lak loh phamawh maw. A nihna Taingen, Taingen bel a lak veva lian lo hang zong bel ngah sam ci ni ahi zongin ah lungnop huai khin lo ding maw. I Thuamvum lak ciangciang tawh. Tua hi in ah Thuamvum ah zong om kik leh bangci dan ciangin ah kigitna galkapte lam pan hong nei ding hiam cih zong kigen khol thei lo lai ahih manin ah hih zong pen a buaihuai thu khat zong hi to hi. Amah Thuam pen sang mahmah ahih manin ah deihtakin ah amau mun le mual hoihtak bawl leh lak kik ding zong haksa mahmah kha thei ding hi. Tua hi in ah hih dan teng i et tak ciangin ah galkapte lam pan a pulak khia tu mate. Khamtung Zogam hi ta leh hih Chin State sungah election kiteelna bawl dingin ah a tangkona sung uah khangnote i lakna sa Tonzang le Falam hi mah leh hong hel ci ni mate. Tua hi in ah Falam pen hih dan dinmun tawh hong la zo kha ding. Tua ciangin ah Tonzang zong a sawt lo in ah Zette lam pan kap ding cih bekbek hi in ah hong lak zawh vua leh hih zong pen tua banah tunai huam in ah zong i gensa mah bangin ah galkapte in ah huhi a ci zong om in ah tua Tedim panin ah galvan hon khat piak dingin ah gelna nei cihte mate Khit Thit Media te i suahsak bel thutang lam hi kei in ah Cikha zong tu hi cih bangin ah zong a gen om hi mah leh tampi takte gen nam cin mate hih bel man hi man lo hi cih gen thei khang in ah tua dan huh ziau tawh bel ZRA te lam panin ah Tonzang lak kik zawh nading in ah kei bang lamen khol keng maw. Bang hiam cih leh amau galtha Tonzang lak kik zawh nading in ah nei khin lo ahih manin ah, a mimal ngiat in ah Tedim panin ah galkapte pai ngiat a a huh kei vua le ei zong a haksa mahmah ding thu khat zong ahi hi. Lam khat pan bel galkapte in ah mimal zang lo a, mimal pa lo a mate, Zette lam pan amau guak in ah hong kap ta ngial a le bel galkapte huhna tawh a kap hi ding in ah hong upmawh huai kha ding hi maw. I gen nop in ah bang hiam cih leh a beisa ciangciang in ah, lak zawh nading in ah ahih kei leh lak ding in ah gelna nei bek hi lo in ah Zo mumungte i kiphualsatna a tawpna penpen a lak ding uh a sam lai bek hi in ah tua mun pan in ah a thautang uh bei cih dan a beisa hun in ah i et theih ding ah tua hong om hi. I gen nop in ah thauvui thautang kicing in ah nei khin lo a ci nuam hi hang. Tua ahih manin ah a galkapte i huhna panpihna a om zenzen a le lah amau bek in hong kap ding cih theih pian maw. Hih dan i et takteh tua hi kei leh galkapte pen Tedim pan ah hong pai in ah a nung le a mai pan ah hong kap ding cih hih nam nih pen kei bang upmawh ing maw. Ahi zong hih bel kei upmawh bek hi in ah, Zette bek in ah hong kap ta ngial a le, hih pen galkapte i huhna tawh a kap hi cih pen kei bang upmawh zaw hi bek in ah hih pen a huhna tawh kap ding hi cih genna hi lo zaw in ah hi thei kha ding hi a ci bek hi ing maw. Amau i van neih zah zong thei khin sam lo ahi, i hih manin ah hih bel i upmawh i genna ciang bek hi. Tua hi in ah, Chin State ah galkapte pen hong thahat kik thei ding dinmun ah hong om banah a diakdiak CNA ten zong amau galkapte tawh kilem theih nading amau lih pia ding hi cih bangin ah zong a social media tuamtuamte in ah zong genna nei ci maw. Hih pen thutak hi ding maw hi lo ding cih zong kithei lo hi mah leh tuinai huam in ah a galkapte pen lih ah vanleng tawh tui in ah nai khat val bang pen, nai khat val bang pen khawl hi ci in ah a gen zong om hi. Hih tawh kisai in ah, en zong va mu cian lian lo a kigenna tungtawn i theih bek hi in ah social media ah bel gen lian om lo ci ni maw. Hih vanleng tuk tawh kisai in ah ahi zong in ah a gen om in ah tua banah tunai huam in ah a Ciau zong bel galtai ding ci in ah a gen zong om hi. Hih tawh kisai in ah bang hang in ah galtai hiam, bang hang in ah mipite pen galtai sawm hiam cih i et tak ciangin ah Falam thautawite pen lut kik ding cih bangin ah, gal mipite lauthawng ahih manin tua hangin ah galtai dingin ah mipite kigen ngeingai cih zong om in ah, hih zong bel kanna bel nei lian khangin ah social media tunga a ki-atna tungtawn in ah a kigen bek suak khangin ah a phualamten bel thei lel in cin maw. Tua hi in ah mailamah Zogam sung hi ta leh a diakdiak Chin State Northern lam maw, Falam, Tedim, Tonzang teng bel galkapte bel thahat kik mahmah cih thei hong suak hi. Hih Southern lam bel amau galkapte zong a pai ding uh haksa sa banah amau thautawite bel ei hih Northern lam sangin amau thahat zaw maw hih Southern lamte. Tua dan teng hi in ah mailamah koici dan ciang dinmun galvai hong om to ding hiam, thupiangte zong ei kanna ciangciang zong a hun zui in ah kizasak toto, kigen toto lai ni inla maw. Tuni thuthang tua zah tawh a khawlbawl hi ni leh. Zogam chiata i cih pen sisan tawh kilei ahih manin ah tuni dong bei lo bek tham lo in ah Zomi a om laisiah cikmah hun in ah a bei ngei lo ding thu ahih lam zong tuni in ah nakpi takin ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Thu le la, kim le pam ah thu tuamtuam, la tuamtuam tampi tak hong om kha inteh. Tuni in ah Zogam le Zomi a it peuhmah in ah hih Zogam chiata pom a, sang a, pangkhawm a i sepkhop ding pen nakpi takin ah thupi ahih manin ah tuni in ah hong en ding, tuni a hong en khate hi ta leh, hong en lai ding hite hi ta leh, i Zogam chiata siksan a i kalsuanna ah bangmah nawngkaina thusia lasia om het loin, sepna bawlnate kilawhcing toto bek tham loin ah, Taiyenta Mahamei ahih kei leh Alliance tawh i vai lianpite zong limci takin a maban kizom to thei bek tham loin, Zogam chiata sungah i neih mah bangin ah ZPCC i Defence Department ahi Zogam galkap Eastern zong tuni dong Pasian hong hehpihna tawh a beisa hun sungah zetna tampi tak om ta leh tuni ciang dong Pasian in ah hong kepsak in ah thupha hong pia in hong phungvuhsak in, tu laitak mahmah in zong training bang a kinei hi in ah, i gam i lei i hum zawh i kep zawh nading ah nakpi takin ah Zogam galkapten zong vaihawmna le geelna nei bek tham loin ah, a thu a la ah, a vui a tangah a kisam banginah mapanginah tha san mahmah hi cih zong tuninah hih lai mun paninah a thakinah kigen nuam hang. Tua ahih maninah kim le pamah gensiatna kosiatna ahi zonginah Zogam Charter le ZPCC dinmun a lunghimawh, a patau kha, numei naupang a lunghiangsak thu le late hanginah kuamah na lunghiang kei un. Kiptakinah ZPCC Zogam Charter om hi ding hi. A sawt loinah i tup i sawmna Pasian inah hong tangtunpih dia i Zogam Topa in a thupha hong pia ding hi cih tunin a masa gen nuam hangin, minam khat, minam picing khat i suah theih nadinah a kitangsam penpen policy, kivaipuak zia, thukhun kician i neih loh a phamawh hinah tua pen Zomite na kinei kingkeng ahih maninah hampha mahmah hiang cih tunin a masa inah tha kipia nuam hang ei guai. Tua khit cianginah tu laitakinah diakinah Tedim myone sung, ahih kei le Tedim khazai sungah gal le sa vai zong thu le la tampi tak om. Tua mah bang maninah Zogam sung nawngkaisak nuam Pawi gal a kipaninah SAC a kipaninah thusia lasia tampi tak om hitaleh Pasian inah i Zogam a kem a cing dinah hong piak Zogam galkapte zong Pasian hehpihna tawh tuni dong masuan limci takinah maban zom thei bek tham loinah training zong kinei in lunggulhna le gelna le i tup i sawmnate zong maban i tutzawh nadinah mah kipang tawntung hi cih tuninah hih lai mun paninah thakinah kigen pha nuam hang ei. Tu laitak Kawlgam politics tawh kisai pen galkap kumpite le partyte kitel ding bek gen kei ven maw. Hiang tua sung pan a diakdiak inah ei kiang pan bang kuang nui dingte kuamah ciah to nai kei vo. Zanin Zangkong zong cian khai le pi tong dong ten dun mawtaw pi tawh khawng tuzam tawh ya zuzana lam awng ngeingai ve sawng bok tawh maw. Tua bel kimu. Tua cianginah ei ZC din bel kitel vai ngaihsutna kinei lo. A PRCF in lut lo ding ci khin i cianga tua policy tungah kiptaka kiding. Tua hi zo. Tua cianginah en zong gui phan thei lo ve. Gui phan le zong zada hi lai ciang maw, gui phot ding. Hong piang bangbang ngak hi diat kul ve. Tua Kawlgam sung vai maw. Den dong gen khin. Nung Nipi ni 26 ni SNLD te 37 birthday va pai ung ina. Kei tawh Pu Kam Lam Khup, Pu Khai Khai, Pu Zam Thuam, tua ciang Jacob Tung maw. Zong gen khin hangin SNLD bang party dang a kuang lui khat zong kei hong ci mawk ai ve lam dan da. Bang hiam cih leh a makai Sai Nyunt Lwin in kul kei ci a ciang leh PRCF in kisang lo ciang a ngaihsutna zong kikoih vet lo hi ci maw. Sian gam myone 32 ah thakhat tua bawl lo. Amau bel sum nei takin bawl zo. Ei pen i bawl nading zong Tedim ah la piang lo, Kawl ah la piang lo, a sum a pai la kinei lo. Hi Siante leuleu amau le man hi zo bilbil maw tua thupi. Tua i phak lohna khat. Tua ciang hong dong thei zel maw e. No na party pan na kua khat in a ZNP a kuang lo hi lo hiam ci. Hi mah ei, ci kul ve maw. Thei ciang. Tua le nang phal maw ci. Phal le phal lo zong hi lo lang dong lo. Dottak zong sa lo in teh. Pilna la nei lo, bangmah la nei lo, siamna la nei lo. Teek ta mawk hi ciang thupi sa lo hi lo le ka lawmten dotna zong nei lo. Ka cihsan khawm taktak, ka cihsan khawm maw. Amau bel kithumang mahmah thei a lamdan dan. Tua etteh huai mahmah. Tua hang a zong Kawlgam tangthu en leng Siante pen minam picing taktak mah na hi mawk pian. Sawbua ding ngei ei pen sawbua zong zo lo. Mang ia chip a sen bek hi na. A kikha hi din mun maw. Tua te pawh a lamdang hi. Tua hi na kitelna mai bang bel A kilunglut khol lo, kikoih phot lo. Tua ci hen ci lo hi gen thiam kei maw. A yang pawlkhat i khat man na bel tua December kha Pyithu Hluttaw hong kitel khin phot leh a kik ding zong bang ci ci tam a ci khawm ven. Zong ei tawh kisai khol kei na. Tua le ei PRCF a lawmten bel picing ai mangin hong taisan a ciang ama tang a sa thu ding khat hong guang un cin a, tua bel na guang zo nai kei ung numei khat maw. Tua dan teng om bilbial veng. Tua ciangin ah pawlkhat in propaganda kha mawk in ah Zomi party om kei leh Chin ten bup lak ding hi ci. Zong kha thei ve maw. A hiang tu laitaka kitelna i lutna 2008 constitution le hia Naypyidaw a ngah peuh party te makaite thu thu in hong ni tum ding cih bang om thei lo hi. Tua hi na 15 kum zong Chin party a tamzaw in Chin pyine a ngai ve maw. Tua ciang Bogyoke Aung San pen wungkyoke pia ci ni. Bangmah lamdang luan nam tuan lo. Tua ciang tua a gengente le a umten zong 2008 constitution takin sim pha lai deuh. A dangten ai thei ding thu hi lo e. Bang hiam cih leh mipi tel 75% thukim phial ta leh 1% ciang galkapte a lungkim kei leh ai thei lo thu hi. Tua lah i gen sa mah banga galkapte hong haivat dei kei leng hi ngei lo ding hi. Tua Chin ten luah ding cih gengen khong pen khat le khat kihemna le thutel lote gen hinte ci, tua mipi in zong ngaihsut ding kisam. A kimu linlian maw. Tua ciangin ah 15 kum lai zong i gen sa mah Zakhai pyine ah myone 17 om. Tua lakah ANP te bang Zakhai party ten 23 ngai ve pyine ah. NLD in guk bek ngah. A yang Naypyidaw pan a Zakhai pyine wungkyoke le hluttaw pen NLD te pe veve la. Ci bang dan in. Ei kiang zong kitelna lut kei lo Pu Mang Hen Dal bang ne mi khan wungkyoke pia ci khong in. Tua pen Chin ten luah mang ni ci khong pata huai lo. A luah hang na thuneihna hang om tuan lo. Naypyidaw te thu thu ding hi. Tua pen mipi mahmah zong numei naupang tel huai sa. Tua ci khat a cia kikhemna maw, tel pha lo a gen maw, a mipi mahmah zong tel zo nai lo hiam ci maw. Mipi in a thak a i phawk ding, i ngaihsut ding kisam sa. A kam bup pai zia thei lo pin kitelna lut in party thawn ang bangmah tanglam zo lo ding cih bia kithei sitset ding. Tua dang hite leuleu in pen bang hiam a deihna uh kithei lo lo. Tua kitelna i mahmah ciang Daw Htet Khaing pen a mawhna zongin kitelna lut khuan pe nawn lo dih mawk ei. A lamdan dan. Tua tawh kisai in ah CNI cia Kawlte media in ah tu laitak candidate a kilet khan khin MP ding te maw, 68 pen a nunglam thu siang lo ahih manin a kisungsan se hi peuh ci mawk in. Tua lak a kua teng pa i melh thei khang in maw. Hih galkapte cih thadah 15 kum, 20 kum nangawn ah zong Kawlgam ah NC party UDP hat pia hat dia kithawi ta. NLD zong democracy thuman hi ci kankan napi in a makaipa Kyaw Min pen Sen gam ah Communist Party wani ba nya dangka ta kihui ci khong pau dam in. Kal khat zong sam kei bo. Kitelna pan phiat. A voting card zong thuat khin ta. Tedim bang tua diangdiang Gideon Thawn te pawl, Thangkang Cing te pawl a min tuang lel nai. Tua le na piak ua le pe mei ding ci hi zau in. Hihte bangin hih zo hih ngam kan ding hi lai ve tua. NLD kumpi nak tua ci ci mawk leng. Mailam a gen am. A yang kei bang khuasung ka vak ciang Kawlte tawh kiho thei zel in tek si te. Bang ci sa ne ci. A ngah dia bawl sa ven. Ut leng pai a piak ding, ut kei piak lo ding. A pia lote man ding ci lam sam lo ven bang ci thei te ci. Tua bel amau a muhna dan maw. Tua ciang ei kiang bang zong party nga hiam khat a kidem ding hi. Hat ding bel cian kha i suak ve. Amau kumpi party ei dan maw. Tua ciang a galkap sung pan le a mi muante a puak hi mawk hi. Tuate a ngah loh phamawh ding ang bawl ding mai tam na ei heh thei om lo. Tua pen i lungkim kei leh commission te cih complain thei nawn lo cih khat om sak dih lai ve. Tua in tua bel a kitat nai lo ding. Ei liang lomte kingap in amau thu in cin. Tua dan ciang om bilbial. Tua le tu nai na nai ngan hi a Taiwan sungah Trump Malaysia a paina vai pen tampi tak mihing mite a linglawng sak hi. ASEAN gam nung linglawng veve mawk hi. Tua mana Sen kumpi zong ASEAN pan a val ding lau in Korea Trump tawh maya maka kimu hi. Cih bang dan hi na. Hih Trump vaihawm mawk zong Pasian in a zat zong hi thei in cin maw. Aman pen American great again cin ken pen America na Jesu liansak kik ding hi ka ci a thu ka ngaihsak hi. Pasian zia hi inteh. Cih khat om veve maw. Hih pa bel thu gen zong lai la sim lo. Khuadak in gengen in a gen bangah hih giam mawk in a kilau pian hi. ASEAN te bangin Sente sang US muanhuai zaw i ci ta ngial mawk hi cabinet. Tua le lamdang dan a tutung bang galkapte embassy nangawn a ciahsak East Timor te bang ASEAN member sang mawk hi ve. Tua khat i pute bel heh peuhmah ven cin maw. A kumpi lam a kisap loh ciang naingan cia i zum a Kawlten a tunu in cia Pu Hau Khan Sung kah ven maw. Khat ven bel sia teng ka kimu leh hong ko ko la mei, hong sa la mei ci. Ko thu neihna zong om tuan kei, gen theih zong om tuan kei. Ci bel hong gen ven. Cih bang dan bilbial tawh pai hin. PRCF zan ni om, tuni zong om lai ven, haikhai te pawh tu. Amau zong tongtat chet cina gen cem tuan lo. Kam Lam Khup kiangah, Pu Kam Lam Khup kiang. Ka u ka thapan vai kha kei, Kawlgam mailam, Jesu Pasian lo ngan thei ken dei teng kiu ka piang ding om kei, na ciau ka ci. Piang lo takpi maw khat. Ci bang danin a thupi ah a om sunsun teng kilungsim tuak ding maw. Tua ciang kim le pam pana kikhemkhem khong. Man maw man lo maw ci ei mimal mah man ei suahpih khuak tawh ngaihsut huai hi. Tua zong khat. Tua ciang ei mi leuleu a gen hamna khat ah Kawlte khangluiten Kawl a Zolam kop ci ei zong a Zolam kop nuam pian maw hi. Tunte dim bangah kumpi party mah hoi a cici zong om ci mawkin tua zong mawhsak cem kei maw. Ina i paizia pen mipi mahmah zong mipi ci kei ni a party makai le kuang lui dingte nangawn policy a kici khat tungah tangtaka ding zo lo mawk i cianga mipi bel a tai gawp thei mah dingin zong mawhsak khol kei. Cih bang lo ngal zong gen pak ding om kei na. Mai a result nangawn suak pak nai lo ding ci sawnsawn lai ciang tua ci ei ci a ui pha nang zong khol ken maw. A kala commission ten hong suah zel laite tungtawnah bang a ci tam ci kikhanman thei vekin cin maw. Tulaitak ei teng i khanman zong bangmah vai kiom pak thei ken cin. A thupi ah keiman kong gen no zong nei tek no cin. Jesu liansak photphot ding Zomite. Topa Jesu bulphuh photphot ding. Tua kum 37 pai zawh na a pil lo veva ci bang a hau zong om lo, a siam zong om lo. A yang hamsatna khempeuh Kha Siangtho in puaksak. Kum 37 ci mawk pen i khang a lang a bei. Tua maban pen hong zoppi ding Topa Jesu maw. Thu khat leuleu ah nupi nu kha hen a ci tam semsem kei ven maw. Daw Tet Tet khai bang nupi nu gen se gawp mawk a cianga mi bel ko pin ko ven maw. Nang 15 kum a NLD hanga Hlutdaw kah cizu kante cia ko ko zum a ci huai mai bang. Cih bang danin thu tampi kikhel lan de tun kitel ding bang kha nih phial om lai hi na. Tu kal zong bang thung piang ding bang lang piang ci kithei lo hi na. Falamte Zunglei Thang Zahau ten ko Zahau ten pauna khat nei hi. Lui a khan laitak uipil ten kan loin ngak ngiungeu a ci dana ei zong i buaina hen buaipih khol lo da ngak ngiungeu lel ding hi ci maw. Tua ciang kikapkapna vai zong ei kiang bel galkapte kido hi bang hi a ci bel om ven. Khatvei nina Tedim pan galkap 300 khe tawh paina a nungah skat nih lamtawnga le gigin a chawi a kihel simsim pai ci. Sizang a giak. Tua ciang tua val um lam ka tengah a tun ciang tangval ten na galkap hiam thei khang. Galkap ten a mawtaw dima thau ui thau tang pamawk i cian lot pia lon lon mai ci bo. A um mawna teng dung tawh khia khia ci na. Maitang kimuak kikap lua bel om tuak kei ven maw. Ina a tawpna a siapha thu khalin i tangval note pen mawk si ding gupna sang lo pia si ding hel tung thei di lai mawk. Na khasiat hoi mah. A nupa ding khasiat hoi lai. A zi a ta ding khasiat hoi lai. Tua ding thu na ngetsak mahmah ding. A tawpna kido lo a a daih nading thu na ngen mahmah ding cih lunga zong i gam le a ding gen thei om kei maw. Tua hi na i lawmten mawtawpi ni a vue tang pua ci mawk ei kidon tom tawh bang ci mawk ding kinang lo ding mai lo. 300 ci meimai ven tawmsan lo pi maw tawh. Ei bel a za zong i phak zawh lo pi maw. A bai lo ding. Cih lo nga zong gen pak ding om thei kei. Tua le zan lam khat inah police lamah melthei khan gen ah nupi nu pen khah ding. A yang media gen lo ding, phone zang lo ding, na thukim le letmat thu in a cih pen a man kei bek kikhah ding ut king. Naingan ni tama khempeuh khah ding a cih le letmat thu ning cin ut lo cin. I theih zawh lo i pute zong naingan taka i press bel na siat tawk veve sa. Tua hi na zong i vat thei kikhel vat thei ci ding. Hihte a dingah zong a nupi nu kikhah mawk le tua thau tawi 800 val om a ci teng pen a langsa tam zaw dai zo ding ei Kawlte bang het lo. Ka bo ci ngei lo ni. Amah pen thagum hat suang lo ding. Nging cian i no bel suk ngah hi mawk in maw. Tua khat pen a yang pawlkhat in NLD bei tai ci kin. A party in mat pung a ten a mi nungta lai. Mandela te bang a kum 10 a sim thung kiai ve. A kiho ciang African National Congress hong ding kik zo in amah nangawn in tamana ngai ve. Hong ding kik thei ding. Kawlgam zong ei mualtung mite thukhat in zanggam sanggam Kawl tamte sungah zong a tua lo nga lamuan ding a suan ding om tuan lo hi. Tua pi mah sungah diangdiang teng bang khat ciang kuku zi bang bek thudot tak om mawk hi. Tua lo ya Cawnyeng nute pawl pitek putek khon khat ei mah bang om teng hin zong media dawn thei lo pi. Tua ten makai zo lo a kithei. Ina amah mah nangawn il nang khai peuh ta ve maw. Ci danin Kawlgam mailam bel Pasian zia lo tawh kuaman khel zo kenteh. Tua ciang nunga bawl NCA lah kilemna piang zo kenteh. Tun hon khat ngen ngen na NCA a pa ding teng saphuai hi. Kikum phot in hi leng kitelna om pan le hoih ding hi. Kitelna masak tawh Kawlgam kilemna om zo lo ding hi ci mawk in. Tua le June Secretary Boutros Ghali in ah kiteel sangin ah Kawlgam mipi hamsatna pen ngaihsut masak huai zaw hi. Ci bang dan om in, ken zong hong gen pak thei kei, i mailam thei khol lo ciang maw. Ciang thu nak nget mahmah ding, ci lo ngak ka gen ding ngam kei. Tua le zan lam a ka muh khat, ZIUSA ten ZPCC tawh kizopna phiat ci khat e. Hi mai. Phiat, kizopna phiat hi mai. Phiat. Tua ciang Zogam Charter zong gelh pha ding ci khong suaksak gimgam kei ve. Ahi ding mahmah lo ven. A ZIUSA pah phot zong Zomi khempeuh teel ahi tuan lo ven. Genvai pan ang piang to hiam. A tawpna naingan ziang lut in UN ciangah cipte na ngah maw. Tua ciang amau naingan zi sem ding makai ding ai om hi lo ei ve. Zomite gawm ding mailam ding khanto nang a lak ding hi. Politics khong pen sai kei nuam ci zong a makaite kua tak hiam maw, a pil mahmah bel om in cin maw. Tua te pul a ngaihsut huai. Khatvei ni Thang Lian Pau tawh chatting ka muh ka kituah khak leh ZIUSA in, ai a tua, ei a, ZPCC. Sai lo a cih mah, amau phot hi kei lo pi bang kisai lai. Ci mai. Tua ciang Zogam lan zong amau kidong hi lo pi. Amau cih kimang hi lo. Koih lel ding a cih khat om hi. Tua dan teng hi mai ve, gen dih uh le kei zong. Lungdam ei pu. Kal in ah, biuha mu pan, biakna sia teng sam in ah. Mipi in ah buai nading peuhmah tha pia kei un. Khuasung nong buai leng hal tom ding hi ung, ci lian ci maw. Tua pen biakna sia teng na pawl kip tek ve ni. Tua ciangin ah, a paisuk a paitukte pen khawl le ci khawl na tai uh ding kikap lum ding hi. Ci lian ci maw, biuha mu pan. Tua hi mah ve mamau lam pan. Lawmte khep tuak na khol kei. Amau bel ei si zong phamawh sa luai khol lo maw ken maw. Hiang naupangte hehpih huai maban ding maw. Khanggui kilem ding teng gal le simang thei ding maw. Kei theihna bangah Z party, ZCD hi na party lam pan ZYA, Kawlgam sung bekbek ah ZBCM, GZA maw. Tak ciang Zomi Innkuan leitung bup phial ah Malaysia ZAM ah, ZRA le Eastern pan, ZRO pan. Tak ciang US gam bangah zong ZBCA maw, ZIUSA ci bang dan hi na, hih teng kikaikhawm a, khawmpi a kinei hi. Hih kana a lawhcing le a picing leitungah Zomite sungah om ngei lo ding. Hi in hih sungah i thukimna le i thukhensatnate hanga hong piangkhia Zogam Charter, ZPCC cih pen a mawkna a kiphut hi het lo cih pen i thei ding. Zogam Charter i cih zong hih teng kimuhkhop mana hong piangkhia ahih mana, thupi le kipi ngaihsut, Zomi sungah a piang ngei lo thu, tangthu thak hong kigelhkhia hi na. Tua hi ciangah thupi mahmah bek tham lo a sisan tawh a kilei ngiat i Zogam Charter hi na.